Dan ngalangkungan dina tawis lagu buhun, lagu karuhun, lagu pangrajah panggung, sangkan mulus rahayu kalayan berkah salamat. Tipayun urang sanggakeun ngalangkungan dina tawis lagu Geboy hobi hatur. Gerong deui. Geboy deui. Jang tengge. Geboy deui. Ngageboy. Sakali deui. Allah geboy. Aleng hoy. Ngageboy. Paring aleng hoy. Alah Geboy deui. Geboy deui, geboy deui. Ngageboy mah bapa sebobe. Sakali deui. Geboy deui, geboy deui. Ngageboy sakali deui. Pak Haji Karta nu mana? Ngaturang kapayunana. Itu saha nuntun munding digantengan sapu tangan. Geboy deui Pak Haji Karta. Geboy deui, geboy deui. Ngageboy mah ngageboy sakali deui. Geboy deui, geboy deui. Ngageboy bari ngalengoy. Pak Haji Karta nu mana? Ngaturang papayunana. Ngageboy sakali deui. Lumayan, lumayan sabrang salayang. Lebat kemah, lebat ke cabe mangante. Ih, Pak Haji Karta, lumayan, atuh lumayan. Lebat ke saya mangante, saya mangante. Lebat ke saya mangante. Ngageboy sakali deui. Hariri Pak Haji Karta kemauan nyari, nyari gesang, nyari gesang kaeri. Pak Haji Karta pulang ka jong-jongan teuing, salira kada diapi, kada diapi, salira kada diapi. Langkungan dina tawis lagu buhun, lagu karuhun, dina tawis lagu gede. Mudah-mudahan saperantos digeboyna keluarga besar sakulaja sing mulus bangres kalayan berkah salamet. Selamat keluarga besar sakulaja, selamat putra yang bukan, selamat para simpatisan, selamat para penonton, atau sing selamat sing kuring sadayana anu ditonton. Nyati tolong wabana salajengna, wabil khusus buat Bapak Saiful Hajat dan Ibu Saiful Hajat. Wayahnya Bapak Haji Kartawijaya. Kenakan dulu etang-etang kau, etang-etang. Siang hari ini dulunya. Kantun kasadayana para pamangku hajat. Wayahnya ke depan dulu dengan ye. Tawis lagu penghormatan kangge Bapak Saiful Hajat miwah Ibu ngalangkungan dina tawis laguna kulu-kulu barang. Baris dihibur ku salah sawios penari atanapi Ibu Sinden. Nyangkin saparantos Ibu Sinden ngibing bencung salendang nu jajabkeun ke Bapak Saiful Hajat. Upami solendang parantos dugi ke Bapak Haji Karta tong lami-lami ting nunungan ah cengkap selengceng gede-gede gede cepek ah gajihan di Bapak Hajat nu beureum euy prung kulu kulu sadunya Tot. Ayat tot. Uh-oh. Out. Well. Salayang. Hey. Dua. Rakata. Hey. Hey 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 hey. Push. Salayang. Hey. Hey. Cing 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 cing. Le. Iya beres. Iya beres. Gun lucu Gun. Ayo Gun. Dikit dikit dik. Mana Bapak Haji Karda? Ibu Hajah Ika. Tuh Ibu Hajah tuh. Ibu Hajah Ika. Ibu Hajah Ika, sorry gebrek nih. A a a a. Walah, Bapak Haji Kartawijaya Saiful Hajat. Naik DJ gadis Kalimantan. Iya doh. Bapak Haji Kartawijaya Saiful Hajat. Gaji gocap, gajihan di Bapak Hajat, gaji gocap, gaji gocap, Bapak Kartawijaya, gaji gocap, gaji gocap, gaji gocap. Hei, hei. Aduh. Naik DJ gadis Kalimantan. Gadis Kalimantan dari Ibu Hajah Ika Saiful Hajat. Ayo buat bunda-bundaku, buat bosku-bosku, ayo. Ibu Hajah Ika Saiful Hajat. Bapak Ajis bos beras, ayah. Bapak Ajis bos beras. Hei hei. Bapak Ajis bos beras Setu, yang punya kawasan Setu, bos Ajis. Bos Ajis bos beras Setu, ayah. Gaji matuh bos Ajis. Gaji biru, gaji biru. Bos Ajis, bos beras Setu. Gajihan. Neng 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 neng. Hei hei, ayo. Oh oh. Hei hei. Ya masih buat bos Ajis, bos beras. Bos Ajis Setu. Mama Hajah Ika, Mama Hajah Ika. Bapak Haji Karta, Bapak Haji Karta Wijaya. Iya. Oh. Bos Ajis, bos beras itu. Iya beres. Bos Ajis, Bapak Haji Karta Wijaya, Saiful Hajar. Hehe. Bos Ajis, bos beras, itu. Pertama. Wow. Iya, terima kasih banyak-banyak, terima kasih Bapak Haji Kartawijaya dan Ibu Hajah Ika Sepulbet. Udah ke depan, udah ngejimatin Bos Ajis, Bos Beras Setuk Turnohon. Iya, gawe barengnya. Iya, neng menjes. Orang hayang lagi menjes. Amun cek Sunda menjes. Ya, alhamdulillah siang ieu urang kehadiran bintang tamu. Iya. Buat warga-wargi, iya yang penasaran sama bintang tamu, saksikan saja. Ya, sebentar lagi akan kita tampilkan bintang tamu, trio babi, bintang tamu. Ya, ngalangkungan dina tawis lagunya Juragan. Iya, baris dipencug buat keluarga besar trio babi. Wabil khusus buat semuanya para simpatisan, para tamu undangan. Yuk kita keluarin bintang tamunya Juragan Banyak Duit. Banyak orang memanggil aku juragan karena aku sedang banyak uang. Bisnis di mana-mana sampai mancanegara, juara muat Madura. Sekaligus aku malu ajukan jari telunya zoom. Anak buah bangun bangun. Aku banyak tidak pernah beli yang lagi sulit. Luar biasa. Neng aku banyak duit, bukan koruptor. Pikiran kotor menjaga. Aku banyak duit bukan hasil ibu. Kaliwat atuh. Panggung di belah itu Banyak orang memanggil aku juragan karena aku banyak uang. Bisnis di mana-mana sampai mancanegara, ku juara asli Madura. Sekali ku ajukan jari telunya juk, anak gua malu tahu kamu banyak duit tak pernah pelit. Aku banyak duit, bukan koruptor Pak Haji Kartawijaya. Pikiran kotor menjaga anak. Aku banyak duit bukan hasil ibu. Amin amin. Banyak orang manggil aku juragan. Amin amin. Aku banyak duit, bukan koruptor Bos Ajis Bandar Beras itu. Awas awas nyelip. Bikin kotor meja kanato. Kuatir eta aganjel. Aku banyak duit. Rada ngaganjel saeutik. Bukan hasil nipu. Iya, beres. Pasagi standar beras itu. Banyak orang panggil aku juragan karena aku banyak uang di sisi mana-mana ramuan Madura. Sekaliku Ama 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 ama. Anak buah semua manggut manggut bos Ajis bandar beras itu. Aku banyak Eh, yo, oh. bukan hasil nipu. Lo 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 salayang. Bos Eh, Ajis eh. bandar beras itu. Iya, beres. Aku banyak duit Oh. bukan koruptor. Iya. Bos Ajis sama mana? Sahur-sahuran Sepul Hajat nih. Mana Mama Hajat? Ayah Ibu Hajat tuh. Bapak Haji Karta. Ayah. Ama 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 ama. Karena aku Haji Karta ayo. sedang banyak uang Pak Jakarta Wijaya Sepul Hajat Ayah. di sisi mana-mana Oh. sampai mancanegara ku jual mana di Madura. Eh, Sekali ku ajukan jadi telur hidup. Salayang. Anak masuk bangun mabut. Aku banyak kita pernah beli sumbang yang lebih sulit. Aku banyak duit karena koruptor. Pikir kotor karena aku banyak duit ya vitamin. Pak Haji Karta Wijaya Sebora Hajat mana? Haji Karta. Oh iya. Mama Haji Karta. Sabar sabar Hajat sabar rayun. Ayo lagi dawan Pak Haji Karta Wijaya Sebora Hajat. Kayaknya beri tawaran. Bos Haji Bakar beras itu tadi kawan. Pak Haji Karta Wijaya Sebora Hajat lain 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 tadi diri. Cinta luar biasa. Balik dengan di Madura. Pak Haji Karta Wijaya Sendu di Madura. Pak Haji Karta Wijaya Sendu sanajan Mama Ika itu kurang dari Mama Ika. Yang areuna sing areuna. Bapak Haji Kartanya ayo sini Bapak. Oh, dekat sawah kita ngeglosor. Ayo. Goyang dulu, goyang. Cinta yang ku punya, ku ikhlas bersamamu, tanpa ragu di dada. Yang ku harap engkau pun demikian. Ya. Tak sedikit. Pohoan wae maneh mah. Iya. Yang bener goyang, yang bener. Tadi marah bener ya, agak goncang koplak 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 ya, biar ini berbunyi. Cintaku sungguh luar biasa. Tiada bandingnya. Ku ingin kau mengerti, ku ingin kau pahami. Jangan pernah engkau lukai. Dirimu lah satu-satunya. Wow. Eber. Aku dihembuskan. Papa Jakarta. Aduh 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 aduh. Enak juga ya. Bapak Jakarta ya. Meber. Terus. Abulo. Tonjok, tonjok. Meber. Tapi berleduk. Berleduk, tonjok. Masa lirik apa amit-amit lirik di sebelah. Ayo Bapak Haji Lurah Kata. Halo. Cepat-cepat. Masih bareng sama Jaya Group. Bapak Haji Lurah Karta. Mama Haji. Mama Iya Haji beres. Karta. Luar biasa buat Trio Babi. Cinta yang utuh. Ayo buat keluarga besar Saiful Hajat. Eh buat mama-mamanya mana ini? Eh. Mama Jaya. Oh. Ah, naik ya, naik ya. Cintaku sungguh luar biasa. Sayangku tiada bandingnya. Ku ingin kau pahami. Jangan pernah engkau lukai. Pegangan. Ya. Dirimu lah satu-satunya. Idi. Idi tadi dulu. Coba gua ah. Eh salah. Ibu Lurah. Ibu Lurah kali Ibu Haji. Ibu Haji. Selolololo. Lagi ngikut-ngikut sini. Ibu Hajah Ika. Ibu aja. Ibu Hajah Ika. Ibu Haja Ika. Ibu Haja Ika. Habis kejemur, coba habis kejemur wanginya apa? Wangi tape habis kejemur. Tape apa tape? Wangi tape. Terasi. Ayo Ibu Ika. Ibu Haja Ika. Ayo. Ibu Haja Ika. Ibu Haja Ika. Ibu Haja Ika. Ayo Maji, Maji, Mene, Mene, Maji. Surawa Mahajat. Surawa Mahajat. Cinta yang utuh bersamamu bagai tiada yang ku harap engkau pun demikian. Ayo Maji. Tak sedikit rintangan. Laki gue mana nih, Abah Tiar? Aa, Abah Tiar, lakiku. Aa, bok kesemek, bok kedong dong, aa. Emek-emek dong. Karena ngakalin duit mama hajat. Apa gini-gini amat ya, restoran nemok besok. Mana? Oh, baturan bro apa itu mah? Saya mah bukan amoksilin. Udah gitu celebin damen ke saya mau langsung waras. Ayo A. A, ayo A. A. A, ayo A. Bocah pelan. Di sini ambil duit, duitnya di tete sini ambil A. Tete saya mah ada 6. Iya, yang 2 mah sebelah dingin, sebelah panas. Lah, kan A kemarin nyobain yang tengah. Ya, yang tengah mah basi A. Belum digodog. Nah, gimana nih Mama Ajat, lagunya apa lagi Mama Ajat? Bapak Haji Karta, mana lagunya lagi Mama Haji? Ma, Haji, Haji. Ma, Haji. Ma, masih Ma. Ma, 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 bananin, bananin. Ma, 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 Haji. Saya emak Haji, besok Haji. Mbak, ma, dia nggak bedug, nggak diitun, ulang lagi ah. Ah, gua mah, mulut gua udah menyon-menyon, lu mah. Oh, di DPR, ya Allah ini pacar saya, nggak usah. Ayo mal. Ulang nih, ulang. Hah? Pantesan nyusuk enak banget. Hah? Hitung. Aku. Wah. Enggak. Apa Maji? Maji lagunya apa Maji? Ah, si Kribo. Ya Allah, iya itu. Apa ijo-ijo banget duit ah. Romanya dalam banget Maji naruh dompet. Iya ya takut jatuh ya. Ini satu Maji nih saya ini tuh. Wah, wah Kribo wah. Ayo Kribo, iya toh, iya ayo Kribo ayo. Ayo, bang, tarik bang. Tukang player purik itu. Tukang player masih muda sebut Uwa. Iya, ayah sayang. Tadi apa? Oh, Kribo ya. Ayo ngaji tukeran mani, tukeran mani. Ayo mene, mene, mene. Ayo semuanya kita bareng-bareng aja ya. Ayo ngaji semuanya serombongan sini. Apakah yang sungguh Udah. Kira masih ada. Oke, kembali Bung MC. Udah ini Mama Haji. Mama Haji, udah ini Mama Haji. Bapak Jakarta. Udah Pak Haji. Lagi. Lah, Bapak Jakarta yang punya 15 miliar, yang punya pohon duit. Bocah tong yang di bawah gua goyang begini jangan colok-colok apa tong bawah gua tong. Bukan enak teh, pas bijinya pisan beb mules nyai kesodok. Mana tuh bocahnya itu? Lupa iya. Kelepasan. Kelepasan. Ayo kembali Bung MC ya. Oh, si mana? Oh, Bung MC, balik Bung MC. Oke, thank you. Iya, Ayo, Bang MC, kita belum ngasih semangat dulu Bang MC. Iya. Kita gede-gede-gedek dulu ya. Kalau saya bilang gede-gede, jawabannya banci gitu ya. Harus ngomong banci semua yang ada di sini. Kalau nggak ada ngomong banci pada bisulan di pantat bisulannya bagian. Mau bisulan mau? Iya ngomong banci semua biar kompak biar kencang ya. Gede-gede! Banci. Kurang kompak. Gede-gede! Lebih kencang. Gede-gede! Banci. Oke, thank you. Thank you. Thank you. Thank you, bro. Thank you, bro. Yang banci yang mana, Po? Yang banci, Po? Yang mana? Yang mana yang banci, Po? Yang mana? Yang mana? Yang ini. Saya udah wadon, saya udah begini, Maji. Saking kekencengannya jadinya begini. Nah, mana? Oke, thank you. Gede-gede banci bakar. Iya, luar biasa. Penampilan dari trio babi. Trio gede-gede, trio banci, ini trio babi. Ah, ya. Terima kasih banyak buat keluarga besar trio babi. Iya, yang sudah berpartisipasi dari keluarga besar Ramajaya. Dapat memenuhi undangan dari Bapak Haji Kartawijaya dan Ibu Hajah Ika dalam resepsi acara Tasyakur Binik Mahwali Matul Hitan, hitanan putranya. Jadi payun wilujeng sumping wilujeng linggi, selamat datang buat para simpatisan, para tamu undangannya, yang jauh maupun yang dekat. Selamat mencicipi hidangan yang telah disediakan oleh keluarga besar Saiful Hajat. Ya, sambil menunggu balon-balon. Nying. Rasanya Bapak Haji Ruslan Abdul Ghani, calon Bapak Kades Sindang Jaya, dan keluarga besar tim Projo Bapak Haji Suparjo, calon Bapak Kades Sindang Jaya. Kita lanjut kembali versi Jipong. Iya, Neng mencug lagi Neng. Ngalangkungan dina tawi selaguna dasar jodok. Kasanggakeun kasadayana para simpatisan, para tamu undangannya. Wabil khusus buat keluarga besar Saiful Hajat Prung dasar jodoh abi atur. Neng Wanjes. Aya ada murut. Aya Pak Haji Karta. Oh. Salaki Pak Haji Karta Saibul Bait anu bager tengah reti. Rumahna Yudi. Apa di imah temangil. Salah. Mepangan Pak Haji Karta Saibul Bait sorangan. Ah, hatur nuhun. Batan papasean rombongan trio babi durian ulah basira. Luar biasa. Biasa dioyo. Cocobang kokodang lamun orang rumah tangga sakapel sumedang arek mentang diserahkan. Terima kasih, Neng Manjes. Nuhun. Tapi nang pangarap Pak Haji Karata miwa ibu anu bager ngetang lain wanita Mama Hajika. Wow. Durian Bos Haji nopo asa ulah basil. Bapak Haji Sudarman, pemangku hajat Tanggul Jaya. Lamun urang rumah tangga sakamal sok rek meta diserahkeun. Bapak Haji Sudarman Tanggul Jaya, pemangku Tapi hajat. Pak Haji Sudarman bohara eta lain wanita Pak Haji Darma durian nopokan asa ulah batil coba goda lamun urang rumah tangga sakapel sok arek meta diserahkeun. Wow. Tapi na Pak Haji Sudarman bohara eta lain wanita pamajikan durian babakan asa ulah batil. Bapak Lurah Haji Rusalan Agi, pemangku hajat mana? Gogodang. Bapak Kades Sindang Jaya. Tetep Bapak Kades deui. Yang punya tiga periode, pemangku hajat. Lamun urang rumah tangga Ararayang Ayaran. Sakapel Iya, rada malegit. Sok ludeng. Pepepes. Arek menetap diserahkan. Bapak Haji Dirja Jaya Bakti, pemangku hajat ayo. Tapi na Pak Haji Dirja bahara Gede gede gede. Wow. Eta Salaya. lain wanita Pak Haji Dirja. Wow. Ulah sok Pak Haji Dirja Jaya Bakti kaocok Pak Haji Sudaroma tapuku parantos tepong. Saya. Susah geus nambah lamun urang rumah tangga sakapok sakudak arek mata diserahkeun. Tapi na Pak Haji Karta Saibul Bing bongara Bos Ajis. Eta lain wanita. Ulah sok kaocok tapu abira rempong. Kesusah. Kasusah. Geus tambah Pak Haji Karta lamun urang ka rumah tangga Haji Ruslan. Sakapa pamajikan sok udah arek menta diserahkeun. Tapi na Bos Ajis anu mana? Kemana Bos Ajis? Bangara lain wanita. Rakata. Ulah sok ojok tapuku abira rempong. Lamun kana senang pikiran. Pana nurut. Bos Haji sana bager tara eling ka Pangeran. Secara ana musibah kakarak kakarak eling bertobat. Pak Haji Dirja anu bageng gaduh. Pak Haji Dirja Jaya Bakti anu bager kadukung ayun-ayunan. Araraya nu tatangga ya sebutan. Kadukung ayun-ayunan mayam danas. Mayam danas Pak Haji Sudaroma dadi nu euring. Bapak Kade Sinang Jaya Manan pemangku hajat Pak Haji Sudarman ha? Kadukung pirayungan di papanas Pak Haji Sudarman anu mana di papanas di peperi. Pad macet keur foto belakon. Kaduhung pirayungan di papanas. Pasukan batik mal mencok. Di papanas. Iya. Di peperi. Kemarin di PMJ mencungnya, sekarang di topeng. Iya, buat pasukan batik dong, oh. Borodo di Majalaya. Kemarin orang kebagian abang ya. Pak Ayo. Haji Karta Saibul Bet anu bager. Ayo bang, mencuk bang. Di ka alun-alun. Ya, buat pasukan batik tuh, para pemangku hajat. Mah majikan mana rombongan bisa daya pamungi. Ayo bang lah, kemarin orang kebagian. Pak Haji Sudarama Ah, kersa ngamaklum. Iya bisa ge. Kemarin di lanai sampai uplek. Kena cerengai kana regang kumaha ngojayanan pikir ngait ka saurang kumaha ngubaranana geningana Pak Haji Sudarman anu mana kumaha ngubaranana. Daun kangkung jangan tarati katinga pucukna pitan. Nu jangkung pujaan di katinga katinga Pak Haji Sudarman emut napanteng. Nu ngancik dina harapan. Renghak nama katuna dina impangan. Urang jujur darajat kusuma bangsa. Ulah lali katelah kongan karya. Dekariri nyari nu jadi sakti. Penting iya Haji Karata lengkah muruk pangaubat Garangasia dina awal pangwakuna. Iya beres. 20 menit lagi menjelang asar. Masih tebih, masih jauh. Panas wing di sini. Bo, lagunya apa lagi, Bo? Iya, sebelum menjelang asar. Iya, tadi ada yang nanyain, "Ah, kapan katanya foto sama trio babi?" Iya. Iya, dipersilahkan mau yang berfoto-foto sama trio babi dari keluarga besar Saiful Hajat. Mau foto di mana? Iya. Di Taman Rahayu fotonya sih. Iya. Wah, di kober. Iya. Iya, ya udah dipersilakan mau yang berfoto-foto sama trio babi dari keluarga besar Saiful Hajat dipersilahkan. Adning Yanto. Asal dipoto ge bayaran pulin. Ya kita versi DJ lagi. Ya buat ibundaku yang punya depan lagunya apa? Ayo dipersilahkan. Tong tiis teuing atuh dunungannya. Iya, kita memeriahkan Saiful Hajat. Mana baju nyewa sih mana ya. Masih gawe bareng bersama RB Pro HD Creative Vision ya, live streaming di YouTube, gambar jernih, suara jelas. Ya sebelum menjelang asar kita main koplok lagi ya, kita bajidorana. Hebat ibundaku yang punya depan. Iya. Iya, lagunya Bunga Dahlia buat Ibu Hajah yang punya depan tuh. Dia buat tamu undangannya Bapak Saiful Hajat serombongan pokoknya mah kum Triwiji. Maji, iya tadi di trio babi mah Haji nyawer, sekarang di topeng kita nyawer lagi Maji ya. Iya. Iya, Bunga Dahlia bersama Ramajaya. Sipit muda. Sipit muda mana sih sipit muda? Oh. Mana? Duh aya kurang deh. Prong ah, Bunga Dahlia. Meber. Pit kita siapa pit? Am. Nyamol. Ini buat ibunda, buat ibu hajah yang punya depan. Buat teteh, oh, ayo teh. dong buat Ibu Haja. Kita DJ DJ. Buat Bapak Sepuh Haja, buat Ibu Haja. Hayo dong. Buat Ibu Hajat di depan. Lai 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 jablang, digoyang gemulai jablang. Banyak mata yang mengintai, tak peduli terus melangkah. Lai. Salah menilai jablay. Lay lay jablay, lay lay jablay. Boleh dilihat, jangan dibawa pulang. Oh. Apa? Kalau materi, ah. Kalau materi buat abangku yang punya wilayah Bangkreng, Bapak, ayo. Oh, gadis Kalimantan salah. Ya buat Surabaya Asia. Gadis Kalimantan, ah. Aja kalau undang-undang pada bumi. Ho eh, Ramajaya. PP apa yang sungguh mempesona? Oh, apa belum jadi jatuh cinta? Yang punya kambing kanan. Tak apa-apa pada pandangan pertama. Yang punya depan buat Ibu Haji. Kakak apa? Kapankah kita berjumpa? Hatur nuhun senyum tipis muhapia. Hebat Pak Haji. Saha? Ya, halo halo. Hip asik. Pep pep pep. PP apa yang sungguh mempesona? Apa belum jadi jatuh cinta? Tak apa-apa pada pandangan pertama. Tak apa, kapankah kita berjumpa? Senyum tipis nan rupa gadis manis Kalimantan. Pulau Ulu sepanjang malam. Senyum tipis nan rupawan gadis manis Kalimantan. Mau laulu tak bayang-bayang muhapia. Ho eh. Hatur nuhun. Iya, luar biasa. Ho eh. Bapak Ibu semuanya, kemungkinan acara hiburan di kesempatan siang menjelang sore kita break sejenak. Dikarenakan 10 menit lagi waktunya asar. Nanti setelah waktu asar terlewati acara hiburan kita lanjut kembali. Yuk istirahat 20 jam. Menit. Menit, menit. La se si si. Si la se se si. Si la se si. Si la se se si si. Ya Allah tolong, lu tuh gue sekolahin nggak jadi banci. Iya, udah kata gue gitu. Biar sekolah-sekolah, presiden udah ada toh. Yuk kita jadi banci gitu yuk. Iya, sekarang mah jadi lanang sih, jadi mau kerja. Buset. Enggak, sekarang mah kerja kita lelaki nyogok, nggak perempuan nggak lelaki nyogok. Udah mending jadi banci toh. Iya. Nah, ya. Itu mana sih Karmi? Nah, yang udah lemes memang dia nah, dia mau dimakanin itu. Ini ngomong-ngomong bumbu ini mana ini bumbu mangga? Bumbu mangga. Tadi tadi. Bilang apa? Bilang apa sama Bibi? Apa? Ini mangga. Umi. Ini pecel awet jadinya tuh keras. Iya ini duit mami. Lah iya nak kebebes. Ah, iya nak jadi awet loh. Tuh bebes tuh. Ininya belum dibuka tuh, Mis. Ininya belum dibuka. Nah, Tuh keras tuh plastik eta tadinya tadi. Anjing. Ci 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 ci. Ci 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 la se si si. Ci la se ci. Ci ci la se se. Ci la se ci la. Ci la se ci. Ci la la ci la se ci la se ci. Ci la se se. Ci la. Ci la se si la. Ci la la se si. Ci la se. Ci la se si. Si la se si la. Ci la se. Ci la se. Ci la se si la se. Ci la se se si la se. Ci ci la se si si si. Si la se si. Ci la se ci. Ci la se ci la. Ci la se si. Tes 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 si si ci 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 la se ci la si ci la se si ci la se si la. Ci ci la se si la. Ci la se ci la. Ci la. Ci la se ci ci la. Ci la se si. Ci la se se si si. Ci la se ci la. Ci la se. Ci la se ci ci la se. Tes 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 la se tes la se tes tes la se si si la ti la se tes la. Ci la se ci la se se si ci la se ci ci la se ci ci la se ci la se. Ci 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 la se si la. Ci la se si ci la se si la se si ci la se se. Ci la se. Ci la se si la se. Ci la se ci la se. Ci la se se. Dari daftar dari apa dah? Daftar pakai prestasi gua dapet, pakai nilai gak dapet. Jarak. Swasta mah nih asal ada duit ngambil formulir. Udah ngambil duit, ngambil formulir, besok masuk. Persyaratan kurang banget ya bisa dicumponin. Paling gampang swasta mah. Iya, kalau negeri kan Jualnya prestasi, orang masuk jalur ini, orang masuk donat apa ya? Si kodok ini ya Allah. Kan posisi deket, si Jia mah gampang. Ayo. Ya Allah, Cang, barnya kemarin sampai nangis nanyain kakak. Yang orang pakai mana? Ini naik motor nih. Iya. Cuman kalau banyak duit mah mendingan di swasta, bu pusing mah. Kalau kurang duit kayak kita di negeri. Iya. Kembali ke asal. Cek cek. Iya, tadi versi Jaipongan udah. Iya. Masih bersama kami dari keluarga besar Topeng Betawi Ramajaya Group di bawah pimpinan keresenya Bang Adung Leman Putra dan kerjasama bersama Trio Babi. Ini bintang tamu kita. Nanti malam ada bintang tamu lagi, yaitu keresenya Abang Maja CS. Kita gawe bareng-bareng dengannya. RT. Ya, saya ucapkan selamat datang dan selamat mencicipi hidangan yang telah disediakan oleh keluarga besar Sepul Hajat kerasanya Bapak Haji Kartawijaya, Iwa Ibu Hajah Ika, masih dalam acara tasyakur binikmah walimatul hitan, hitanan putranya. Ya, sebelum bintang tamu dikeluarin kita main jipong dulu. Kita pencugin dulu, pencugin bintang tamunya. Kita gawe bareng tadi Neng Manja sekarang yang itu tuh, yang agak gemoy dikit. Iya. Iya. Belum kenal namanya satu-satunya ini, pimpinannya doang kenal. Sanes, sanes Adodi. Adodi mah babelan. Jadi ingat we Adodi tukang rebab euy, beres. Ini versi pencug lagunya. Lagu apa nih buat keluarga besar Trio Baby, Trio Babi. Hanoman Obong. Iya, lagunya Hanoman Obong. Wabil khusus buat keluarga besar Sepul Hajat Prung Hanoman Obong Babi Hatur. Turun. Nongtot. Wow. Ceritane. Ceritane. Wayang Ramayana. Wow. Di negara Neng gemoy trio babi. Iya. Alengka direjo. Wow. Ratu Buto. Ratu. Rahwana Raja. Wow. Iya, beres. Gawe geger nyolong Dewi Sinta. Salam hormat. Anoman. Anu tukang meuli salam, anu tukang. Cikete Bute. Hey hey hey. Kawangan Thomas. Uh oh. Hey. Oh. Wow. Luar biasa, biasa di Ladai ladai aloma. Diobok, diobok. Kota Buto. Jurga. Oh. Ladai aloma. Hey hey. Kalau Dewi Sinta. Iya wae. Iya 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 wae. Iya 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 wae. Hey. Iya wae. Iya iya wae. Oh, eh. Iya iya wae. Luar biasa. Saritane. Ceritane. Wayang Ramayana. Hey. Di negara Alingke Derjo. Hey. Ratu Buto Rahwana kowe iki kalau Dewi Sinta. Wow. Kebayang. Kebayang. Duduk kena ganteng. Ala kadung. Dung ala Kelingan. Ala kadung. Duduk saking kasepi. Hey. Oh. Nanging kasih sayang sampean. Hey hey. Gawe suana mabuk kebayang. Oh ah oh hey. Oh. Kaya orang gampang nemoni. Hey. Wow. Zaman kian. Zaman kieu. Lanang sejati. Lanang. Masih percaya kerojang jini. Ah. Jujur setia welas asih. Wah ah ah. Ibarat Dewa Paci Kartawijaya. Sampai Dewa Semarang. Bawa teman. Bagus gempa orang sok gawe dilarang. Abe wong muji. Kabeh wong muji. Aku hiburan. Wow. Paci Kartawijaya. Wow. Domba nini. Duduk kena gana tenging. Kelingan. Hey. Saking kasih. Nanging kasih sayang sampean. Salah Jika wis mabok kebayang. Wow. Kaya orang. Kaya orang. Gampang nimoni Paji Kartawijaya. Eh. Zaman kian lanang sejati. Eh. Wow. Saling percaya karo jangan sini Paji Kartawijaya sebel hajang. Jujur setia welas asih. Salah ya. Ibarat dewa. Raketok. Sampai dewa Semarang. Eh. Bagus rupa. Rupa. Ora sok gawe lalarang. Ah. Wow. Kabeh wong muji Paji Kartawijaya. Kabeh wong muji. Wow. Hey. Wow. Paji Kartawijaya. Sing jadi rebutan. Wow. Kebayang duduk kana gana tengin. Gede, tak. Kelingan saking kasepi. Kaki kasih sayang sampean ulah sasi. Hey hey. Kampane moni. Oh. Zaman kiamat sejati. Saling percaya kalau jangan di Jiwa sasi. Pak Haji Kartawijaya sebol hajat anu bagus. Ah, no. Ibarat dewa sampai ada dewa Semara bangun di rumah rasa kowe Pak Haji Kartawijaya sebol bing kabeh wong muji. Kabeh wong muji. Kabeh wong muji. Aduh. Aku sampeyan sing jadi rebutan. Wow. Kebayang tenaga Wow. Haturan ka Pak Haji Kartawijaya Manuka pudar. Manukna hudang. Bulune kuning sing diadang-adang. Selayang. Ora bisa jodoh maning. Wow. Kebayang-bayang kaimpi-impi lebih selasa. Kubung aduhun Mama Haja Ika. Mama Hajah Ika, Syukul Hajah. Tengah semua Akhirnya teman. Wajaman durung kelakon. Rina duridu Mama Haja Ika sebol haja. Wong sing di tunggu-tunggu. Peribahasane sawinadu. Akhirnya ketiban waktu. Wow. Lain-lain Mama Haji Kasebolape Tawanawi Mama Haji Kasebolape Omongan batin tadi tawaran. Rombongan batin-batin. Lain-lain. Lain-lain tak Pak Haji Kartawijaya sebel hajat milik dengan Buat Haji Dirja. Milik dengan dari bageran. Hey. Duh aman. Ibu Bos Dirja, Bos MBG. Hadapi Alas dauna. Ibu Bos Haji Dirja, Bos MBG. Hey. Duh panutan. Iya, turnuhun Ibu Bos Dirja. Atung amil. Baji karadi. Lawas dauna. Baji karata bagus. Duri. Hey. Wow. Duduk kata. Baji karata sebol Hey. Kuring tuh banyak. Kudu kasa. Baji karata. Abdi rindu. Barapati. Hey. Ada kuring. Asa. Bodoh kasang. Hey. Padi karena tadi sarangan memangatikan abdi nyalindung. Iya hatur nuhun Ibu Bos Dirja. Bos MBG. Hah? Neng Manjes. Orang gawe bareng Neng Manjes. Mana Mik? Ya, kita persilahkan buat bintang tamu kita. Mik oren mana? Ini gak masuk audio soalnya. Iya, kita keluarin lagi bintang tamu kita. Bapak Haji Dirja, Bos MBG, itu luar biasa. Bos MBG. Iya. Bapak ada. Haji Dirja mana Bapak Haji Dirja? No, ada. Ayo Bapak Haji. Buat si Mama juga yang punya depan itu. Ayo. Buat yang pakai topi biru Bapak apa? Bapak, ayo. Ya, Bapak Lagunya Bapak Pak. Bapak Syah. Eta, topi biru ntar dulu ada kedengeran. Templak templing templak templing blak. Ngagendang sorangan, joget sorangan. Habis ada di gendangan. Mana Pak Haji? Oh, Yang Bapak mana Haji ini? Dirja itu yang Bapak Haji kaos putih. Dirja, yang Iya. ini Bapak apa? Dari mana? Maaf belum kenal, Bapak kenalan dulu. Oh iya tamu nggak apa-apa ya nyawer. Ibu juga. Abang, ini serombongan ini dari mana? Serombongan dari mana? Dari Cikarang. Ayo Bapak lagunya apa? Bisa ah, bisa di apa? Versi oh, DJ bisa Iya, ya. Dangdut bisa ayo. Hah? Ayo ah. Bos Tora Nemok besok ini kekeringan susu nyai. Ayo. Ayo lagu apa? Ayo yang lain dulu. Bapak, ayo. Bapak, Lagu apa? Tulak bantingkeun. Bapak lagu apa Pak? Saya ngomong-ngomong tadi dulu, ngomong-ngomong saya pernah kenal dah. Pernah yang merkosa saya kemarin. Wah, beres. Yang di galian Bieko, ya Bang ya? Oh iya, enak sedotannya emang kencang kalau belum ada geledek belum dilepas. Ya lagu apa ini Bapak? Bapak lagu apa Pak? Pak. Oh udah punya lagu, lah laguan ge. Ya sini dulu, ini mah danta kali ini, dantaan. Iya, Bapak Haji Dirja, Dirja. ya lagunya apa Bapak? Iseng Pak Ilok, iseng sama Nyai Pak. Ayo lagu apa Ibu? Lagu apa Bapak ya? Ah, boleh, Bapak Haji Dirja, ah? Oh PP apa? Juragan Empang. Bapak Haji Dirja Juragan Empang. Lagunya di Juragan Empang di versi Jaipong apa di dangdut biasa? Ah? Bajidor, boleh. Iya tuh begini kalau kagak gacor kagak dapet duit saya Bu. Saya jalannya kemana sih ini? Kemana sih? Oh kesini. Nih, oh, nih. Ayo, Bapak Haji Dirja. Aduh keinjak lagi ah. Banci kata jorogin ke Empang, Bang. Wow. Iya. Naik ini ya. Oh iya, habis ntar atraksi ya. Kita belum atraksi ya. Iya, habis ini kan dipanglarisin baru atraksi. Kalau belum panglaris belum bisa atraksi nyanyinya. Iya, habis ini ya dipanglarisin. Iya, atraksinya naik kelapa ono no. Lah naik kemana bae? Abang bisa taikin. Kayak si Panjul yang mana? Di iya sih jodoh kayaknya. Udah kawinin besok. Bencong mah kondenya 7 kalau pakai baju pengantin. Ayo masih bahasan Bapak Haji Dirja ya yang punya ganteng. Udah tua lagi ganteng apalagi mudanya ya. Untung pas lagi mudanya orang ketemu saya. Kalau ketemu saya mah udah saya jegat-jegat be di jalan. Lah kan lagi belum kenal ibu. Habis kalau gini nyingkap no, tumpukannya gede-gede banget kayak kuburan Cina. Makanya saya tutupin bae iseng. Iya. Tubukannya bencong gede-gede banget. Kali ini mah rata nih ya. Suruh nonggeng ya ada sebelah kiri langsung pindah. Iya ngegecol. Makanya saya tutupin bae iseng. Kayak kuburan baru. Iya. Ngomong terus. Iya udah ngomong ge ya. Jangan nyanyi-nyanyi. Iya ngomong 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 kata suruh ngomong ya. Ngomong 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 ngomong. Tahu. Saya mah bukan pakai softtek bang, pakainya kanebo. Makanya kalau dirapetin begini ngeganjel tuh, kalau diginin tuh enak tuh, keplek kayak cecek jatuh. Ribet jadi waduh bokar pasang kon. Ayo masih pesan apa nih? Ayo. Aduh, kepala gue gatel, Bang. Gatel, Bang. Tung, gitu ya. Tung. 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 Dasar nasib sunung lagi kaberang Didemon ini juragan empang. Bapak Haji Dirja dari bagian saya. Ayo Bapak Haji Dirja, masih Bapak Haji Dirja, Bapak Haji Dirja dari, Bapak Haji Dirja dari, masih Bapak Haji Dirja Surabaya. Sun ora kejadian oleh kemenan macam sampean oleh orang di perhitungan di demen ini juragan. Ayo Bapak Haji Dirja, ya Allah banyak banget. Ayo Bapak Haji Dirja. Kula sampai blek-blekan. Oh ngekar. Makasih Mama. Bersedina. Aduh katonan baik kaya ning mata. Ya Allah nyangkut. Bu, nyangkut gimana ini? Ya masih buat Bapak Haji Karta. Bapak Haji Karta deui. Buat Bapak Haji Karta Wijaya. Kakang ngarep damana. Lamar kula ku pendamping sampean. Omongan karo dibilang mama. Lamaran sampean pasti diterima. Tulihan lintang Jumat cahya singare terang. Dasar nasib sun lagi kaberang. Masih buat Bapak Haji Karta. Didemenin ning juragan engkong. Nah, kita atraksi ya. Kumpulin dulu, kumpulin. Kita atraksi dulu. Lupa Nyai. Ayo minta tepuk tangannya dulu dong buat Ramajaya Group ya. Ayo kita atraksi. Meloncat dari sini ke bawah biar bencong pada kesleo. Aduh ngomong-ngomong teteh gatel banget. Kalau kena panas ya teteh gatel, markinya pada keluar. Hah? Kamu yang buntingin aku sayang. Kembalikan perawanku. Pada ngapain bencong? Pada ngejegir kayak begitu loh. Iya sama gua aja. Hah? Apanya? Iya ini atraksi lagi. Udah apa nih sayangnya? Yang termalam kita ke Kober. Lah enak Kober mah sepi. Di sini mah banyak orang ah. Gaya 69 teh. Lah gaya 69, ular-ular melilit kijang. Asyik. Kita goyang lagi bro. Nampakin bocah. Bella. Ari. Bella. Ari bencong. Rama Jaya, oke thank you. Aduh palanya buang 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 buang. Ah, tadi badan udah disawer. Ayo. Tidak babi pengen disawer. Ah, ayo sini sayang. Iya, minta modal. Bapak Haji Karta. Tuh, Cirebon Batik yang minta modal katanya Bapak Haji. Ah, lagunya apa? Kalau kagak nyawer saya rejengin satu-satu. Ayo. Mau nyawer apa mau direjeng? Ayo bang, sini bang. Hai bro, sini bro. Hey bro, lagu apa bro? Sini, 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 sini. Sini, lagunya apa? DJ, DJ ya. DJ, boleh. Iya ntar disawer, tenang sayang. Taruh, teh. Selangkangannya wangi ketan hitam lu tong. Wangi banget selangkangannya bocah. Wangi ketan hitam. Sayang, lu kagak mengenalin gua. Lu nyalain pacarnya, mana katanya? Ini pacarnya ini, teh. Ayo masih bareng Rama Jaya, ayo, Bos Rama yang punya batik. Ayo. Bapak Haji Karta. Bapak Haja. Kata-katanya hari ini dong sayang. Aku kira aku diselingkuhin sayang. Ternyata aku selingkuhannya sayang. Ayo sini Seraman Batik. Seraman Batik. Ayo Seraman Batik. Ayo masih pesan nama aja. Jalan tamu undangan. Ayo sini tak. Sini. Dengan istriku senyum-senyuman, perasaan minta diperhatikan. Tenang tidak karuan, pikiranku melayang-layang Sini ah. Satu hari tidak bertemu dan rinduku menggebu-gebu sakit bersua dan selalu bersama. Walau hanya untuk sekejap, bertemu pun hanya sekejap, namun penuh batinku. Sini. Inilah yang kurasakan saat ini kurasakan. Mata pun tak mau pejam, makan pun tak pernah kenyang. Ini aku sedang jatuh cinta, perasaan yang berbunga-bunga. Rasa di hati saat pengalaman cinta pertama kali. Ini aku sedang jatuh cinta, perasaan yang berbunga-bunga. Betapa senang rasa di hati saat pengalaman cinta pertama. Ayo dong, minta dimodalin. Bapak Haji Karta, itu minta dimodalan katanya, ayo. Ayo, ya itu ya. Sini, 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 sini. Nah, semua itu semua. 1, 2, 3, 4, 5 saya didewekan, ayo kuat. Ayo. Satu hari tidak bertemu dan rindu pun menggebu-gebu rasa ingin bersua dan selalu bersama. Walau hanya untuk sekejap, bertemu pun hanya sekejap, namun Inilah yang kurasakan saat ini kurasakan. Mata pun tak mau pejam, makan pun tak pernah kenyang. Ini aku sedang jatuh cinta, perasaan yang berbunga-bunga. Betapa senang rasa di hati saat pengalaman cinta pertama. Ini aku sedang jatuh cinta, perasaan yang berbunga. Rasa di hati saat pengalaman cinta pertama. Masih bareng Rama Jaya. Namanya siapa sayang? Namanya? Orang kedengeran sayang. Orang kedengeran pisan siapa? Ahmad. Sengaja. Diem dikit. Usaha apa gimana ge ya? Sini tong, sini tong, ke bawah tong, sini tong. Mana temen-temennya sini? Ayo, ayo sini. Fauzi mau kemana Ji? Sama temen-temennya ajak, ajak. Dari bawah boleh ayo. Sini. Ampun DJ. Kata-katanya. Ajeng memang anti noda sayang, tapi aku anti mendua sayang. Ji lagi Ji, tung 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 tung. Tidak bertemu, rinduku menggebu-gebu rasa ingin bersua dan selalu bersama. Walau hanya untuk sekejap, bertemu pun hanya sekejap, namun pengobatan. Inilah yang kurasakan saat ini, kurasakan. Mata pun tak mau pejam, makan pun tak pernah kenyang. Kini aku sedang jatuh cinta, perasaan yang berbunga-bunga. Betapa senang rasa di hati saat pengalaman cinta. Kini aku sedang jatuh cinta, perasaan yang berbunga-bunga. Betapa senang rasa di hati saat pengalaman cinta pertama. Masih buat apa Uzi? Lo lo lo. Masih, nah, tambahin lagi, bentar nah. Tambahin lagi. Ayo, yang ini namanya siapa? Yang ini namanya siapa? Andri, yang ini Padli, Andri, Padli apa Uji? Lo lo lo. Lo lo lo. Ji, Tang, Ji. Siap. Tidak bertemu dan rindu pun menggebu-gebu rasa ingin bersua dan selalu bersama. Walau hanya untuk sekejap, bertemu pun hanya sekejap, Inilah yang kurasakan saat ini, kurasakan. Mata pun tak mau pejam, makan pun tak pernah kenyang. Kini aku sedang jatuh cinta, perasaan yang berbunga-bunga. Betapa senang rasa di hati saat pengalaman cinta pertama. Kini aku sedang jatuh cinta, perasaan yang berbunga-bunga. Betapa senang rasa di hati saat pengalaman cinta pertama. Ji, tadi kan tambahin cepet lagi, Ji. Udah habis belum? Are you ready, selector? Tambahin cepet lagi lu. Baru cepet doang itu. Nggak mau. Let's get it to Tukar lagi lah, lu pamali. Lah, lu gua rejeng lu. Are you ready, selector? Pamali. Are you Ambil ready? lagi. Let's Gua get it pegel-pegelnya gua lalakonin, Ji. Cepet gua rencek banget. Ayo. Lagi lah. Ayo. Tuker lagi, Ji. Lah. Terus ah, terus. Terus ah. Gua jongkok pegel banget, Ji. Di bawah gitu ya. Ayo, Pak Uji. Sini Tang, lagi Tang, sini Tang. Sama Uwa, Tang, sama Uwa. Lagi sama Uwa, sini Tang. Udah cukup, ayo. Suruh lagi, sini, sini, sini. Ayo sini, temenin. Lu malu-malu meong lu. Gua kita udah dalam hati lu demen sama gue lu. Satu hari tidak bertemu dan rindu pun menggebu-gebu rasa ingin bersua dan selalu Ibu Haji. Mama ini baru nyawer, meduplong ya doang. Emang pantat dibakar apa? Apa udah bangun-bangun? Saya bantuan, takut lupa. Ayo masih Ibu Haji. Puyeng kepala gua. Kakak apa? Dia duduknya kedua. Bapak Hajat masih belum atraksi kayaknya. Ayo. Ayo tambah lagi, tambah deh. Dia duduk jatuh cinta. Pepe apa? Pandangan pertama. Kata apa? Apa dia Gadis manis sekali maulah ulun terkesan sepanjang malam, senyum tipis dan menawan. Gadis manis sekali maulah ulun terbayang-bayang. Nanti malam baru atraksi lagi Bapak Hajat. Oh udah. Oke, thank you Bu Haji. Makasih Bapak Haji. Bapak Haji katanya belum. Udah. Udah ini. Ana maning ora? Sing duwe lagunya ana maning ora? Ah, ora. Si ibu itu mengeduplong, dia emang pantatnya bakar bu, apa nggak bisa berdiri. Malam. Nah bener ya. Bagian kita mah di sawen gak sama duit, gak sama beras gak bagian ayo. Iya, nasar begini nyari beras ya. Dapat duitnya buat setoran emok besok. Di sini mah ibu senyumnya manis banget bu, kayak habis cair kemarin. Iya cumbrah banget senyumnya noh. Udah ini ibu udah. Ah punya lagi nggak sayang? Kamu ngeliatin aku begitu banget, emang masih demen sama aku? Masih penasaran sama aku? Demen ya? Udah culik yuk ntar malam ya. Bawa ke tanggul sana, bawa ke tanggul ya. Black-black, kami tadi cabang bayi. Udah ini. Ah? Ono yang pakai kacamata, Wak, Waji. Punya lagu nggak, Wak? Waji. Ilok iseng sama saya, Wak. Pakai helm dah saya, Wak, ya nyanyi ya. Waji. Nadanya akurin. Coba akurin masuk orang sama saya. Bapak Haji Kartanu Bager anu sayang anu mana, Bapak Haji Karta daya anu mana, anunya mana, lihat anunya, anunya mana, lihat anunya, anunya mana, Bapak Haji Karta mana anunya, anunya mana, anunya, anunya mana, anunya, anunya Bapak Haji. Duh. Bapak Haji Karta, selamat datang bertamu undangan. Bapak Haji Karta deui. Habis makan langsung nyawer ke Majaya. Aduh, lama-lama biji saya kedudukan sampai mules nih. Nyangkut tuh, kesini kedudukan, kesini kedudukan. Aduh. Sila. Oke, bro. Bapak Haji Kartanu Bager. Duh Gusti, Bapak Haji Karta deui, Bapak Haji Karta deui nu bager. Bapak Haji Karta aya, aya murun, aya, aya. Deui, empang, ditelak. Ih, masa ke sisi itu, Bang? Kemana sih saya nyanyinya, larinya ya? Atuh di empang ya telak. Kemana sih, Bang? Arek bangbung bangbung atau rek panondari panondari sih? Arik bangbung bangbung, arik panondari panondari. Bau. Bau, Ma. Bocah takut sama saya. Badan panas, minumin air asin langsung rerep itu bocah. Telur asin. Coba. Ayo mana? Surupannya di mana surupannya? Mau lagu apa? Bang Bung, Mak. Nah, iya udah situ. Bang Bung. Kumbe nggak mana surupannya? Tak dulu ah. Nggak ada panjeran, Mak. Kalau ada panjeran baru, Mak. Iya udah, saya nyari Iya. dah. Lagi bang, lagu Bang Bung. Lagu Bang Bung. Bang Bung. Ada ge Bang Bung mengantuk, bukannya Bang Bung Bang. Bapak Haji Karta ya di Bang Bung hidung di Panjaran deui. Ayo. Tuh. Nye. Ah, ini nih, data nih. Neng bisa Sunda. Nah, bisa, Bang. Mau Sunda, mau apa namanya, noh? Wah, atraksi. Awas. Sing saring set paguh iket, sing caring cing paguh sleting. What? Wah. Awas Neng egel, Neng. Bapak punya lagu apa, Pak? Cantik, cantik banget kamu. Bapak panjerin dulu minum bambu hidung. Bapak panjerin dulu katanya. Lagu bambu hidung biar nyanyi, biar mencug. Ah. Ayo Ibu. Bap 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 bap. Lama banget. Bapak mau panjerin ora, Pak? Ora. Lagu bambu hidung, Pak. Ibu. Bapak Haji dia Ayo, sih atau Neng? Bapak Haji, heeh. Ayo Bu, panjerin dulu Ibu. Pak Haji Jawir. Ayo Pak Haji. Pak Haji Ibu Haji. Sudarman. Ayo dipanjerin dulu. Ntar babu hidung no. Tuh, alhamdulillah Bapak Haji Jawir. Ayo biar getolak Ayo. Besok hari Minggu setoran tuh. Panglaris di Bapak Haji Dawi tuh. So, ya Allah keingetan laki gua. Ayo Bang Bung Hidung. Tuh ini panjeran. Bapak Haji Jawir ini DP-nya ya, ntar angsurannya di sini ya. Berapa itu Neng? 5.000. 5.000. Orang laku ah buang ah. Berapa tong? Oh 50.000, lu pinter amat tong, sama duit mah tong. Ayo Bang Bu Hidung. Sok, ral pakai ral. Manis ya. Bertindak suara di sini. Memang di Bencong ngacugak Pak. Pak Haji Jawir atau Bagus Bang Abu Hidang Buru-buru teuing diri Leheng abari yang dikasuka kali Situ pino balong aja ada bapak dong sarang apa pendu Monggo ingat salira cuma Bapak Haji Dirja sambat mah bos MBG. Aturan Pak Haji Dirja no bager Ayah Bapak Haji Dirja. Pak Haji Jawira nu mana aturan ka payun heula nu mana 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 Bapak Haji Sudarman. Pak Haji Sudarman anu bager ka payuna Ya beres. Pak Haji Sudarman anu mana Bapak Haji Dirja bos MBG. aturan deui Haji gocap, Haji gocap. Pak Haji Dirja bos MBG anu mana gara-gara Pak Haji Dirja bos MBG deui anu bager Iwah Ibu. Bang Abu Hideung. Ayo Ibu, mangga mangga ka payun. Asik, buat aja Dirja. Bapak Haji Dirja. Bapak Haji Dirja. Bapak Haji Jawir. Ayah Pak Haji Bapak Haji Jawir ayah. Bapak Haji Dirja. Bos. Cucu. Ibu Haji Jawir. Mobil butut Mobil butut. kaluaran baheula zaman mandeg badil sudut carita ayang mama mobil butut geus jarang. Jawir. Ibu Haji Jawir. Mobil butuh Bapak Haji Jawir. Keluaran baheula. Bapak Haji Jawir deui. Zaman mandeng abadi sudut cerita. Ayeuna mah mobil butut dikejar. Ambangan oge di kota geus dilarang. Jawir. Mobil masuk ngidul. Mogok di jalan. Pak Haji Jawir anu mana? Kenekan turun. Cai solokan. Haji Dirja nih. Mobil Pak Haji Dirja Muslimiki anu mana? Ibu Haji Jawir. Ya Pak Haji Dirja. Ibu Haji Jawir. Ibu Haji Jawir. Ibu Haji Jawir. Ayo Ibu Haji Jawir. Buat Mama Ika, Saiful Hajar. Ibu Haji Jawir. Ibu Haji Jawir. Masih buat Ibu Haji Jawir. Ibu Haji Jawir. Mobil butut, keluaran baheula. Ayo Ibu Haji Jawir. Tadi sudut cerita. Ibu Haji Jawir. Mobil butut dikejar. Nampangan oge Pak Haji Karanta di kota geus dilarang. Turut mobil masuk ngidul. Bapak Haji Dirja. Mogok di jalan. Keadilan termangebu. Ceneng turun. Aya Ibu Haji Jawir. Cai solokan. Mobil minum. Tolong aneh. Ibu Haji Jawir. Ayo Ibu. Pak Haji Dirja. Pak Haji Dirja, Saiful Hajar. Ibu Haji Dirja. Bapak Haji Dirja. Mama Haji Ika, Ibu Haji Jawir. Pak Haji Jawir aja. Iya buat Ibu Haji Muni. Ibu Haji Jawir. Iya Bos Haji Dirja. Cenah. Ayo ke cenah. Neng aja elah coba. Cinta teh buta. Mangga tak kena harta. Bohong. Bu Haji Jawir bohong. Cinta dan sayang jadi melayang. Pak Haji Dirja. Bos Cinta yang penting cinta. Maka yang penting sayang. Yang penting sayang. Bohong, takkan bohong. Cinta dan sayang, cinta teh jadi ngalayang. Ngalayang dina pena. Ngalayang ngareuna-meuna. Dina harepan. Ngalayang duka Bapak Haji Dirja. Ya terima kasih kembali Bung MC yang punya tugas. Cenah. Pam, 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 pam. Iya. Luar biasa. Penampilan dari trio babi. Udah atraksi naik tiang. Lok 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 lok. Oh, jam berapa ya teh? Iya. Jam empat lewat empat puluh tujuh menit. Iya, masih ada waktu buat menghibur keluarga besar Sepul Haja. Ini sebelum menjelang maghrib. Ya, masih terlihat hadir kerasanya Bapak Haji Dirja Miwah Ibu. Kita senggol kembali versi Jipong. Iya, lagunya yang enak-enak kata menyama. Iya, lagunya Bandan Usaha. Wabil khusus buat Ibu Haja Dirja BSMBG beserta keluarga, Haji Jawir serombongannya, Bapak Haji Sudarman pemangku hajat penanggung jawab hiburan. Coba kantun ke serombongan batik buat ibu pengejeknya, jangan lupa dengan ya. Iya. Yuk lagunya Banda Nusaha kapihatur. Masih live streaming bersama RB Prohadi Craft Creative Vision. Gambar jelas, suara jernih, luar biasa. Lagi dipakai belum, baru 14 menit, baru 14%. Lagi 14% baru kayak. Mutiara. Oh. Pok pok. Hurung apa segala. Marang baklir bentak ligang. Asih maka tresna mi banda asih mogarang. Hayang panggil di bakalan. Maksudna hayang laksana, tapi dalang di kumaha. Luar biasa Bapak Haji Dirja Bos MBG. Selayang. Tak tarima. Rekedong. Natu pandang nosa. Pak Haji Karata pada nusa lir badian mutiara gorong apa cigayu marang meni betah aji katresna ibada asih manehna jadi si bekal. Wow. Tapi dalam di kumaha ayam ibadah manehna. Pak Haji Karata diserang Mama Ijika Sukiki. Pak Haji Karata tak terima. Orang ke saya. Iya Bapak Haji Dirja doang. Donongan. Nak ngetul. Haji Sudarman pemangku hajat mana nih? Bandano. Bos RB. Pak Haji Sudirman anu Ibu Hajah nyawer lagi. Nye. Ntar malam. Aduh belum gajian. Bali lebih. Bapak Haji Dirja Bos MBG. Nye. Pak Haji Sudirman. Wih kasahamayu. Jadi di bibir. Ongkos. Ongkos. Gara pekan kepaderi. Kaliman. Gara pekan kepaderi. Tulungan neng bontot. Tulungan. Kalendang wing teu laku neng. Ngabi moal. Ongkos. Lagu panggung sunanya. Pak Haji Dirja. Beres. Garing pikir. Lakuk lakuk. Api matis pikir lamun acan laksana diri geninganan. Wow. Pak Haji Sudirman. Bapak Sudarman mah. Garing pikir. Wow. Oh. Ngakiliwit. Ngahiliwit. Ngakiliwit subuh. Lumayan. Oh. Ngakaredo. Ibu. Bakamu larang. Bapak Haji Dirja. Bos MBG. Kadengan. Oh. Asal fitnah. Asli doa. Diri nu dipikeun. Hey. Ngagegit. Oh. Bari upasa. Wow. Jarehan. Barebang. Di belah wetan. Darembongan. Hati nu antar harapan. Tamu bisi pundung yeuh. Mama Hajah Ela Subang kuat ditawaran pisan ku sinden. Iya, Bapak, Ibu semuanya, kemungkinan acara hiburan di kesempatan siang menjelang sore kita cukupkan saja sampai di